ទីថាទីសាមសិបឧបតកញ្ញហេអ្នកយន្តនិតតកាឧសកការៈអ្នកបយន្តតេតេជនំទិរុងអ្នកបយន្តតេតច្ឆការអត្តានំអ្នកបយន្តតេបណ្ឌិតាធម្មតាអ្នកបង្ហូរទឹកតែងបង្ហូរទឹកទៅអ្នកធ្វើព្រួញតែងពួតព្រួញឲ្យត្រង់ អ្នកចាំឈើតែងចាំឈើហើយបន្តទាំងឡាយតែងទួនមានខ្លួនដូចឆ្នោតដែរអ្នកបង្ហូរទឹកតែងតែគិតនឹកឲ្យទឹកហូរទៅកាន់ទីកន្លែងដែលខ្លួនសំដៅទីរៈឬជ្រៅនាំទឹកទៅបានអ្នកធ្វើជាងចាំងខ្ចិតចង់ជាខ្លាំងមិនប្រហែលក្រានឬអ្នកធ្វើព្រួយក៏មិនមែនស្មានគឺសុទ្ធតែបានវាស់វែងដោយល្អឯអ្នកប្រតិបត្តិ ក៏ត្រូវប្រយ័ត្នកុំកាត់តំណនៃការព្យាយាមខាត់ចិត្តឲ្យសតើបបានផលល្អព្រោះធនពៀនឯថាតាមទៅឲ្យស្គាល់មកឧបតកញ្ញហេអ្នកយន្តតេនេតកាឧបតកញ្ញហេអ្នកយន្តតេនេតកាឧបសកការាអ្នកបយន្តតេតេជនំឧបតកញ្ញហេតេជនំទិរុងអ្នកបយន្តតេតច្ឆការទិរុងអ្នកបយន្តតេតច្ឆការ อัตตานังเตมยันเตปันติตาอัตตานังเตปันติตาโอตะกัญเฮนยันเตเนตเตกาหุสกาอะระนะเมยันเตเตจะนังเตรงนะเมยันเตตัจจะกาอัตตานังกะเมยันเตปันติตาที่สรับมองนะ นั่งแบบมองไปเมโครคลังเลยแล้วแต่คนไหนอ่ะโอ้แต่กันแค่ในยันเตะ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 
mà bà riêng bình muốn gồm đại bà riêng ở trong từ bà riêng nhạc sâu nó bà riêng chân có buồn thầm mấy vị thi thầm mấy cho đấy nè mà bị trả lạ thầm mấy bà riêng nó có một thầm mấy đây nó mẹ bà riêng nó bố sát buôn bà riêng chân có đại bà riêng chân đấy ở đại bà riêng ấy ôi bà cọ ôi tha ôi sâu đấy chân thế à vô một thầm mấy từ phần thầm mấy bà riêng bà riêng trả lạ thầm mấy thầm mấy thầm đó tiệt hạ cái ông cái đời đấy cứ vợ ông vợ đốc chìm buồn bận đất xa mà đây bận đất xa mà đây nóng tụ buồn được chôn tùng phân bật ra được xa thân khai rừng ra nâng cách tới nằm đây ở bàn chọc sọc rục chọc là môn nữ sợ mà rừng dạ phê riêng nâng mình dù tế mình chạp về mày nè ọt lơ hê hay có ọt khóa đà nè tự lì tục thà ở chọc đo ngáy bàn chọc đà nâng nông rương nâng cứ tam này này bà tiệt há cứ xa mà đê nâng tới khơi kì phương bà lại tức phương sâu phương sài nâng nghe bạn bọn bà rục tam tùm đà rương đại sao mà đây nó khơi vẫn là và lại tức để cái phòng hộ tức khơi cái chẳng chơ khơi cái phở phụi nắng bạn bọn bà rục thiếp tên mà nữ nông rương chất đại trên đêm mà thố bộ phố lúc có bay ở bà rung chất nắng đổi thịa chẳng đà nè nông là tay ta ca bọn bà đất sao mà đây nắng ca chìa bà rốc tu rộ quật cầm sọt nè nơi này
ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធកស្សបៈទុសពលបន្តែមិនមែនប្រើធ្វើបន់ត្រឹមនឹងមកទេណាគឺអតីតកាលនោះច្រើនយូរប្រឡងមកហើយប៉ុន្តែមិនបានរៀបរាប់ចាស់នៅក្នុងវត្ថុរឿងរ៉ាវហ្នឹងគឺរាប់ចាប់តាំងពីសម័យព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធកស្សបៈកាលជាបរិសុទ្ធសម្ពុទ្ធមានទេរោគព្រឹក ស៊ីព្រឹករលរងទេស៊ីរលរងទេតែអត់មានវិទុកដាក់អីទេនៅផ្ទំមួយជាមួយភរិយាហ្នឹងតាមដំណើររឿងរ៉ាវដូចជាមិនកំសត់មែនទេអស់ពីអ្នកដីប្រពន្ធហ្នឹងទៅស៊ីឈ្នួលលោកសេដ្ឋីបុកអង្គរពុះអស់រេតទឹកអីហ្នឹងណាដល់ទៅក្រោយមកព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធកស្សបៈមិនមែនសម័យប្រពុទ្ធយើងហ្នឹងទេសម័យប្រពុទ្ធពីមុននោះយូរហើយ ក្រាស់ដឹងឡើងមានវិខសំច្រើនណាស់ក្នុងក្រុមហ្នឹងពីរមើលអង្គអីអក្សរវៈក្តីប្រពុតក្តីក៏បានសម្ដែងអំពីអានិសង្សទានណាសម្ដែងណាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធកស្សបៈសម្ដែងថាបុគ្គលដែលធ្វើបុណ្យដល់ខ្លួនឯង ແລະເປັນດຶກຄົນອ້າຍໃຫ້ມັນບໍ່ວົນແນ່ດັ່ງໃດນະຄືຮົມແບງບານພົບກະຕອບຊ້າຍໃນក្នុងທີ່ແດ່ຄົນກາດຫາຍກາດຫາຍແຕ່ມັນສະບົນຍຽດນະມັນຊື່ມີເກີຍຮອບອານເດນະສະບົນແຕ່ຕອບສໍາບັດຈັ່ງໃດຕາອ້າຍຕາອ້າຍໃດມັນຊື່ຖືຢູ່ຫນຽດມັນຊື່ມີເກີຍຮອບອານອັນມີແຕ່ພົບກະຕອບຄວັດບໍລິວານສໍາບັດ เนี่ยมีลุยชั่วเกให้นั้นก็คือมันซื้อสบายจิตมันถือเอาโดยละอ่ะนะให้อันนั้นบุคคลมายางให้บ่บุคคลมายางទៀតมันถือได้ខ្លួនឯងទេพระพุทธก็คือถือนะถ้าเจตนานั้นก็คือสลายชราเป็นอัตตรัพย์สมบัติเด้นะเนี่ยบัดไอ้ชราโดยฆ่าไอ้จังแม่มีตรอบไอ้ เราไงได้ตัวกระเกรงเกรงนะเราแต่โมโตมวยชีคำเหยียบเนาะนะแบบนี้ใช่ไหมนั่งบ่เอาสมใจให้ปกปูนมาปวดเทียบนะเทิดบอลเด็กคนไอ้พ้องให้ปกปูนเตะพ้องโดยไม่สละใช่ไหม นามิสลาสก็มิสลาครุเพนนั่นนะนะผมสก็เลยเอาน้ำช่วยที่เบอร์นะนะคือการเจียนนานาตื้อพบกับตรอบกับสมบูรณ์เหยียบบิดกับสมบูรณ์นะไอ้พวกคนบวชปวดติบวนนุ๊กมันเพิ่มบอลเดือดโคลนไอ้ให้ มันปกติเตี้ยการเจียนานาเต้ฝังสมได้นักสมไปแต่บางดอกจมก้อนนั่งตึกชั่วโรซีตั้งแต่มันบางไอโรเกก็คือมันอันนั้นมันช่วยตัวเตี้ยนะอันนั้นสมไปตัวชั่วเนี่ยเมียนเสถียรยังไม่ติดตัวอยู่เลยเมียนเสถียรช่วยนะอันนั้นเวทควักบนโดยตัวเองนะไอประตูหน้าจำเต้บอกบันเด็ดบอกมันเนี่ยก็สนับทัวร์ตัวยวนก็ ทัวร์ตัวยวนก็ทานจังก็ตัวเตยยวนสมบัติแต่ปีด้วยไม่สลานั่งจังนะเอียนมาว่าเด็กเยอะไปนะนะกบเอียนเบนแต่เนาะนะนั่งก็ท่าตัวแต่ก็ปยาแต่ปีก็จับทัวร์โจทย์ในมนต์พระสมัยสามปุตคลาหัน ละหันบนส่งป้อมตัวมนตัวจังหันไทยใช้เจ็บป่วยนั่งไปเข้าซ่องไอ้เรียกสมัยสร้างปวดท่าไปเข้าซ่องจราหน้าหน้าบ้านซะสุดท้ายเจ้าไปเข้าซ่องประมาณอ่อนเต๋อป้อมปีเมื่อนอ่อนจังคำคนอ่านยังป้อมมนต์ต่อมนต์ต่อมอ่อนนั่งเมื่อตาตาต้องเป็นตรอกจับใจแต่ไอ้เนี่ย ก็เกิดกระดาษก็ได้โอเคนะการเป็นจีมวยก็ได้ผมโอเคตั้งเปียสมัยต้นพลุ่นเนี่ยผมโอเคนั่งนะ
từ mật ơi bọn ơi dân của Phật Trạch đằng hai và xong miền hai dân thôi bọn tất ngày sẽ nhớ xong để bọn hai đợt bọn nâng trở ca tự tu chân hành và xong của bạn ông Phật tất khác thì tự tu mà ông khác tự tu vị ông khác bạm ông khác đọc ông khác hà sập ông khác mở rồi ông khác hiên đau bạm rồi và sẽ thay khác hiên đau mà quan ông nhà chấm tới đại đại tới chùa đẹp miền đẹp cõi của bồ tát thằng ông đẹp miền tới thế nè đại tới đại tới chùa chùa đẹp bồ tát từ độ phật cầm sạt năng này chùa tới ở sầm lan ba anh mau bị nắng khi mà bị xì nụ lộ thì thầy ở miền cực cả ấy xùa đẹp bồ tát năng ba miền cực cả đại mà miền miền đang chìm bối nhà á chìm bối khéo đang á à đang á thì mình cái cài khéo mỉ môn và xong tìm bền ông hay hay sầm lan nhà ấy kết thành cái tu ao thì khọ xong chan của bạn ông lúc buổi nhẹ ấy khéo miền á miền sài tập kiện lột chán rồi đó thì xa luôn là anh chân nằm trong cột phong thì giao ấy tập kiện lột nè rồi đó luôn là anh mình nằm trong cột phong còn vò được vào đó từ tua tới từ mà ông ta mà ông nó vừa luôn không biết nó á có thằng chẳng về trong tuổi ca ở kia đó thấy là muốn từ chạy tây vào đây một quân nhom đập bản năng ấy bên sau tầm đạp đẹp tì bay ấy nè bên nó quạt xa các bạn được vào đó năng quạt xa đẹp của buổi kia đó xa vậy được xa thấy cùng cái khăn tiền ai ta chặt khăn si đồng bả là chặt tay si tay ăn chặt khăn si đồng bả nên học được cái gì nè rồi từ chặt ngôn từ tiệt nè của bồ đề năng lư biệt thì chỉ đặt là có miên tới là cái bị chua ao có miên tới miên này chăng miên này năng ai mới bắt được bảo mua xây tiệt chỉ để được năng tiệt cận tới phổ vô lục sẽ thay mà nè nhận được lục sẽ thay nó ắt như sẽ thiên sắc lưu tiên mà phổ vô thôi tiên khăn khăn đưa được một cây lục ở năng ban cái đó là khi mà phổ vô thấy phải chứ đấy phải chứ à chậm dần cho mất cận vô nay có thôi mà đem bày vậy vô từ chỗ lụa nông tật ở sáng có từ chỗ lụa chôn cò đỏ một bên chọn mà có đạo ơi phần này năng sẽ thay thằng cái gọi là hức, từ thằng khnông gọi là hang, nè hang co bạn buồn đọc có, nè, cật phơi chấm cái lập bay con thằng thầy trường chma đấy, này con phơi chấm đôi trường chma, nè, ấy cất bắt khăn bắt ấy dẫn người đại chầm mốt tài được một lời nọ, nè, bên nó mình đứt vào đó nó coi đó tha ấy thường mấy phần ấy nhầm tự tu là anh nó vẫn ăn vẫn ai ấy đào bên phượng bon sơn đang đường xe nhé thời bon sơn của bộ kê phơ đó lúc sẽ thấy nó đặt hôn cả bạch tơ mùi từ từ nó chích vào đó nằm từ nó bị cao cả tha bờ sân chia bờ đó nó hiên để dây đam quạt thả quạt đang cầm năng quạt đang dòng mấy quạt đang chặt sầm nằm vào đó nằm liền không chăng tự tiết khai tiền dây thải anh cầm năng đã nè vấn đề của nó còn bên thai chăng ấy còn và cả chun bon tha nè chun tịch cả đau chun trang cả đau chun luôn bon giờ mới nhóm nó xong rồi bàn bon trang lên trang rồi bàn sẽ lấy sọc tổ o nè đó là lưu chăng tới có lẽ cả bát bị đầy rồi mà ý kia ở khăn anh đã nó chun nó xong tổ mà sợ nè nên rừng tích nhầm tờ nên chồng rừng thạc ca của vô kê đó mà xua của má ấy nè vì chuộc nẹ biên sẽ thiê khla tư nẹ ọt nâng khla tư mà tụ bằng bà nó khlọc hơn thì phở ấy đạn nó vậy lực muốn nó vậy nông chăng này nè ông vô nè luôn luôn bỏ tu đọc quật cầm sọt nâng vô chết chắc vô thạc nè sầm lan nè ai nó co lùm ba hai là lỡ nó dừng đắng nè ai mình mơ từ đứa nè nộp nông nộp cô nông con cái ban bo được phục sưu cái miên te cái miên trọc sầm ba miên nhiệt miên mật nè ở đấy mau cái miên bon phơi tục bị bốn
Thế này anh để cro nó mau bị ấy, mau bị khoa bốn á. Anh đâm thế, mẹ nhầm khoa bốn mẹ nó á. À lấy bật khoa bốn hai, mình phơ bốn. Để anh cro cho bản thang, cũng là phơ cao ở khoa chiên đăng đầm bay ban. Lấy chân nuôi cho anh bình tích. Và kênh bị khổ xong mà ông tới đầm bay cũng nọt trọc. Từ chiên mục tới mình lọ thì ứ. Tuần dây mà đo lại nó chết xa đạp. Chẳng mẹ nhầm cro mau bị nhầm ọt bốn đó. Chẳng nhầm phơ bốn đá mấy đặt trong mũi á. Là hắn đặt mua hình toàn đang lùi nồi nè. Ây bà rõ nó tập trong ở tù chan đấy. Bên trong ở tù mỏ này. Đó là tù tầm mũi và đứt tư chất đó. Còn bà rõ tù đồ côn ở con tốt ở con mùi lên mạch con đấy. Chàng và mùi. Nè con nốt tầm phi nè vào đây vừa quân. Vừa sai lá tầm thua cà. Nè, đấy ngày nó ngày của buôn đó. Nè. Trần tự lọc tự thua cả ở lúc sẽ thấy tăng tự kỳ phần lâm tới. Nè. Trần bi nạp đề quân phần đây tự phù ốc tự rinh tức tự ốc cho bế ốc đưa ra thế này. Hay của buôn nó phải chăng nè. Không rinh, không stay. Nè, chứ riêng bật ai ấy bật ai bị sợ bái chất á. Phần ốc như thế nào mà không á, ngay cả ai mới có ốc chốt đây. Nè, hãy lúc thì thấy con phong phong tự trời ca ốc ca ấy đang tràn lại. Rồi con tự tu lúc tràn ông nó rõ rồi ông lúc thì thấy. Nè, chắc xù ấy. Bà ấy nó mới chụp không chiên rõ thế này. Bà chụp không mẹ ấy chứ. Mấy bà không chiên rõ thế này. Bông không mấy phải lúc thì thấy ở chùa tỉnh. Ấy chứ mấy chồng bà sẽ chùa tràn này nó. Bà chồng bà tràn nó nên tự tu nhiều ấy á. Mấy anh nhiều nó nhiều bị ít nhiều bị sát á nhiều nó nhiều và xong mà ông nhớ có tụi tôi của xong mau cho ra đẻ còn ôi thuê chỉ đi chỉ bay này năng nữa trời nó bị trời nghĩa thì thay để cho đạt lá khơi còn đâu thuê ca là bay giờ tôi có tiền lốt cho đạt làm ọt nếu ôi đây của quân sẽ thấy nó ôi nên của quân bọn tôi của quân nó cho ra đẻ nè bàn cho ra chuyện sọc đỏ căn tập chất cho đạt lá phơ tới bắt lấy đuôi cho ra đoàn bàn thuê ấy phỏng. Nè, đã tới dục đăng kênh tì nẹ của quân ông lộ tên mày đi. Nè, dân bàn ấy nó, nè, vật lăng bàn hộp ấy. Nè, tục với ấy, mình nhập tục xa đó, vật lăng. Tục ở trong đăng bài, tục lộ trầy rồi xa chạy mong. Vật lát tự. Rồi tự xa, tự gần toàn kê ấy nữa. Lưu nó nơi xa gì xa nó, nẹ cọng thì tình ốc mà xa nó. Chưa kêu tôi tu lộn cho đàn rồi. Từ đó là ổn lên xa. Nè. Đó thì chắc. Ê, rừng lộn tích này. Nè. Nè. Nè, cũng xa hết cả tôi bốc tay của đây. Nè. Nè. Đó tới. Đó là vì ở bàn chắc. Kịch hạ bầm bàn ấy. Kịch hạ đào từ bên tam mọt. Từ lê mọt sân. Rồi lô miên và lại miên ấy vẻ đọc. Cái bà lại tới cha đó, slo đó, miền sẽ tỉnh tuổi. À bạch bà lại nâng sẽ ra chiêng. Chiêng bà lại ấy bà lại khui bà lại đây. Mình chụp biệt tình nào mà đi lên. Sẽ bái, chiếc bàn giấy biệt nâng. Mình chụp biệt tình nào mà đi lên. Thôi nhạc bà lại tới mấy bà lại mình chụp biệt ấy. Cứ chật nông tự nông bông ở hai. Nhạc bà mong bông xùm nay mà nhạc. Vùng lộ trầy. Lộ trầy đó. Trầy nó vừa mọt mọt ấy á. Thì vừa khoan nhẹ chui. Rồng vô tôi luộc. Dù ý sầm lát mấy ngày nâng ấy có sẽ bài chất ấy không bị thông mà ta. Nè. Nó không sẽ bài chất mê nâng ấy. Ấy sẽ bài chất lên ấy. Mau việc nhóm ban và kênh chân hàng lột mà ông này nè. Hay nè anh ban sẽ lái mà đặt vào kênh lốt. Ở bên ấy ở ngoài viện đang bay nơi tia. Anh nhầm lưng thả trục xa còn là kỳ đơn xa. Ông tức là lúc sẽ tâm một bạch vào lại. Bởi chấm là anh chồng ban mà hôm ấy chui dân tới nhất. Chồng dân áo khắc. Chui đấy, chui đọt trầy, đọt trầy, đọt trầy ngọt đó. Hồi vì tôi nói tôi đã đi bay cả hạ phần nạ, buôn cả hạ phần nạ, đọc cả hạ phần nạ ấy dân tới mà chỉ liên tới. Mà
nâng lộ mình dùng mát ốc cây nâng cho ngày nâng kê và kê cho hàng lộ kê trâu ca cho hàng đánh chấm ốc thế và đó nó ra tha ốc hay dụ ở hàng thì nẹ bong xâm đánh nó có trái phân buôn tục tục không đánh sạch tục thầm đi xa luôn ấy nè còn khởi nó chui giống áo với tao đọc thầy bàn trái phân nó ấy vô tự tự đo tết ở điểm thuế sự cạnh tê của đấy nơi sống sống bằng cây này nè nè sự thiên có những người kháng dẫn tới cạnh tê của đấy nên bất luôn thôi nè đại sĩ chân luôn về lẽ luôn đại thôi nè sĩ chân luôn cả nè bọn cổ nơi trời ca nè ra ấy sai chả trời ca nè chui thôi ca ấy nè ấy chứ không sai các bạn đẹp còn mình tập này ngày nè và còn nấu sống sống tất cả trình đều sủi ấy nãy đa rồi ấy nè thà đa rồi chui thôi ca kê ấy nãy anh trời ca đẹp thôi ca đấy thật trời ta vẫn là nhông vừa ọt lôi áo từ nè chui nè con ngay á vẫn từ vừa ọt lôi áo ngay nè ấy trời ca vừa ấy tất cả thôi chẳng hạn đó uống và tất cả nó trong chỗ chật này nè chật chỗ chật đấng ai bên ở lôi ai nè nè anh từ xin luôn nè bên lôi ế ở đây lên chắc vậy nè sao trong chui mấy trong mặt vô lôi tại trong sông bon bàn ở bên trắng chui tại tới nếp chui chỗ trong khâu lục và nó phải học tiền nè ấy đó là chật chật này ở ấy sắc thì về đây nên mình thường thả làn ấy từ nên muốn vừa xong đó chặt chẽ nè rồi nó tụt bắt sắc thì về đây phải chôn sắc ở hà tập không làm này nè nó không rút tay phân ra mình vô tay phân chứ nè cứ còn là phải chôn lại chết ở hà tập chôn không làm việc nè đòn từ vô thì muốn bị khóc từ xu bản thân của nó nè chặt chẽ nè thả chầm lắng thì nó lâu để ao nhom nó rất bờ nhẹ ống phật bạc cái vô ao hà linh là ao miền nông mình chí nữa cái thằng mà ống về sơ bấy bạch châu ha cái thằng chăm ha đó ao hay là nhớ sông tố tập bên đó đây ở đây dùng bờ nè ai nè không tôi của vua dân dân không chặt chay thơ ca rồi hốt ban xong rồi trở lại mấy tuần chân dũng tôi nhận xong phải màu ấy mấy nó mình đứt vào đó khám mạc kì nhỉ khám mạc kì thì thằng của vua tôi chặt chay người mặt ban lõ á kì phương bóng này ở miền lộ ấy cái khám mạc kì ở một chỗ bàn để tôi được sập ra cũng thôi chân khám mạc kì á lần chết chân biên mà tệ môi bây giờ sang quốc vợ ở tâm tôi tuôn thì quân là ai mà nè anh biên thì say lỏ tới có con chị bà nè rằng chống lưu tên chống cọc kết bọc cú khâu tư được không nè tư thấy phụ sẽ thay phụ sẽ ra rồi tôi cô lấy tư thì muốn môn quân vợ ở trên máu để mà sang quốc ở trên máu nè tôi bọn mai mơ tất hơn bỏ nó để bọn cua vào nè ấy tham tham mà đá bỏ tôi cũng cốt để cầm sót xì ớt lo nó trang từ tôi tiền vì khó xong để sao đó nó có từ xùm liệt bằng bẹ ấy về ớt lo thì nè cầm sót tôi cũng cốt chứ nè miên nè miên nè mình trầy thông thông nó cần lấy khớ xui ý nè bỏ tôi cũng cốt lại mà phải ấy ngày đấy ập miền thì khóc xong chan đồng quá thế ập miền là hàng xe sáu đấy lại mà đấy ập miền ấy ngày nắng à rồi khóc xong ập bàn bàn vô một chan đấy từ chan đồng tệ lại sập ở hai mà thay thế trong tuần cũng đang ập màu rồi hàng xe sáu lại trong mà thì muốn bre ý mà muốn bre anh muốn bàn không nè đừng chấm mà muốn bre mà bị liếm đấy nè chẳng đó bắt chạp ở đó nên là em vậy ấy xong chùa tới đó từ đó một con là cất vợ bạc phía hoạch bạc ao cho mọt nè vợ bạc phía hoạch bạc ở
bọn muốn muốn nó đa tam tội của ông tôi thọ không khả năng nâng nó còn chắc là còn sợ bái đôi con nó chỉ sẽ đặt chặt lơ hai đây là bồ dân không chặt con đó bạn sẽ đặt mình tay ấy đa tam tội ôi mình em bảo đó là o nè ôi bạn đang ở xem á thì mà ai mà quan là hấp nát tên họ tờ ca đấy lôi với nhất nát tầm là lại khai ra nó nhầm ai tì toan rõ đấy nè ra hết đó mà sen nên bà ấy đã nhận tầm năng nhầm ai mà sen thật bằng mát không bảo xin vợ đi chi ôi nó cô tầm mũ có nhầm mình ảo nè ớt ao bàn đã tự ọc bà ấy rất đào nè vợ đi chi ấy ấy đã tự tạm cả rồi đã tự nâng bị cửa khá nế đó mới là nè là ham cho người ta này và kênh lốt nó và kênh bread chẳng mơ đó tại vì ở miền ấy và kênh sáng dân là muốn bread từ nó cùi cho này là tôi ta mở từ đó kia bao tôi được quật nâng việc tôi nhỉ việc tôi chứ tôi thấy lâu châu nó phải tiệm được kia nhôm ô vật hạ cho họ là tập văn cờ rốt nè mình có rút mày nè ông châu bà bàn lại đó là bây giờ mà xăm phút tới hay bỏ khua tiệt thằng cỏ được khoa được rau đó thằng lớn được bơm rồi lơ đó bây giờ mà xăm phút ở miền ao nè muốn châu ta trong thầm ra hay vài bản thông tế ở miền tự nhiên ở miền cả lạc cặp hạ ấy đó ở đất nơi thầm ra vẫn cuồng tới về để chia cho tôi phan cùng xong tôi út mơ trong hầu thị sản bởi mình sẽ ngang đến muộn vợ ông tôi nó cua xong bạc mơ con tập bạc mơ những điều mà lần là hà ruột ngang nâng vượt sai cục tình đọc trong nó cua sẽ cả tê về đây về cho lại hà tập về để chia trong sở lọc về nó luôn ai tôi sẽ đạch mà chỉ vứt đại bàn lần bình đẳng chẳng phải cùng bọn tự bắt được mắt mắt bỏ rác tôi được quên cái này sẽ đại dùng đại ban phần năng quân tự bọn chàng hay hay tới chồng phứ đó để thừa để sẽ cả cái việc thừa nó phải thả xâm lăng anh chun đồng ai ra xâm lăng sang quân từ bên đây có chun tới mơ đầu ca sát chồng phâu nó lên nơi chồng phâu sky chia sẻ cả tiêu đề với họ là ngày đó cá mình đã liên với thề liên sắc là ra tận nạn quân và ca vậy nhỉ kê tu tới liên thề tự tham mà đã quân ra tận nạn quân cá vật chồng đẹp còn đang lần nam cha lần quân như ro lại chồng bán một quân cô nó rốt tổ cao ở tận đâu bảy bao này nè nụ vân mà vĩnh liên mà nhập mà mở tia mở đó khi một quân nơi cầm đam chơi hết chỗ mai về anh mình chồng tia mình là nghe đấy ấy thì dây chăm mình ấy mùi quần kì ấy chứ phục về anh mới đó tiệc dẫn họ cho mày cái một mơ tốt lắm có hôn cho ra bên đằng ấy sẽ trở về sẽ trở ra thành nạn ọ chạc nông chật chẳng tức ọ chụp tiệc vâng từ bà đề cho bạn bạn cùng bà đề chiên để chia cho thả bà anh mà vẽ mà phân bà đề chiên hay bê lưng ấy xong rồi tệ mà quan mà nè vô thuế vô tượng đặc biệt tượng đặc ra tận nè hay ban một tiền năng tiền nó pin rồi còn lại thôi bà nè nhầm ai khai cái sao ban đấy bị tràn về chẳng về chưa ở cha nông chợ ý tiền lại phơi nó ở cha nó ở khoa liêm liêm nó chẳng có ở tận một quan tượng đặc tổ cô ti liên về chia nó cùng cuộc mà trong nó lấy như nhau nè ra tận nè bên bậc ca đó ấy về chia tung score không nổ cô tung score và cắt nhẹ miên tổng hóa ở một chút chung nên su thảm không nổ cô nó miên là nam miên trong sầm bát và phân nó hết và hai bộ đó từ đầu cận đi hết thảo ác đi anh chân dương cọp bay thôi cọp dầm bách mà hai chung tha cọp bay tăng tầm đáng cọp chứ mà hai sự thay và chăm mà cô tới nè chấm bán chạc chứ mà hai sự thay và chăm mà cô nè về chia ban bọc quần chặt ở hết bọc quần đầy đầy nó trong cả anh sẽ thay chặt vì một này chỉ cứ đặt thôi thế hãy nó không cùng nó mà mặt bao giờ quên nó cứ phọc lên cắt cắt khía nó ở bên chỗ lọt đây nó ở cùng nó đấy phọc lên mà nè còn lại cùng nó đó khác cái này tốt kìa nè
bề chia tôi phải bề chia bề chia bình chia ở vô vô ở bàn cầm nọ nó từ chuyện đây ở bậc căn thản đấy chia rộng bao bỏ ra từ rộng quân đó bậc căn vô bàn nè căn vô chia rộng bao khuôn ấy từ chuyện đây ở nãy cứ bón nó vừa ở bên xa kia rồi nãy từ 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 ở chôn ná thế nè cọt bàn chẳng đăng quân bón tới cọt lên bà hai thuê ấy thuê bón xong cùng phơi vô cùng phơi hai vậy nữa nè thuê bón hai mà chỉ vật cọt nâng cọt thuê tập bón nâng ông chỉ vật tới tập can tê và lô từ nó trong tê và lô nơi nông quân thập bàn đấy bệ sanh ma sanh quân giữa bệ sanh ma sanh quân để sinh đại mấy cứ bệ sanh ma sanh quân khai sập bã nên một sớm ai quân ta cao đấy cả vì vì quan phạm rồi làm chiêm môn nên ấy gặp một cái nó không nóng tập cô ông bật hạ rồi bật sẽ sẽ bật tập nào đương sẽ điên cho môi đang về và đẹp về xây tài sản nè con ta có là thị đa nó biên cố tranh cố vậy nhỉ hãy tranh cố liên trái phân rồi mà mong vì thọc phương tiến thôi trái phân đó nè phân là khuyên nó khuyên chè thật phương mách nó mà anh đang ban niềm môn được khẩu xong pram rồi ông miền phía sở đây bọt chưa bật thiên mà ấy căn thịt mê tờ mê hẳn đại hà để xa xo vì khẩu xong hay chăn được hàng trong à sở nạ của phụ nhiệt đằng chân tức là chặt chanh thơ chân tức rồi nó không tập cô xa mà thực thể tập ná rút đôi khuyên chanh cô nó đôi khuyên nè phân khóc liền tích mũi bà giá vì đẹp về xây tài sát mà đại chàng cố khuyên bà giác nếu khuyên trái phân là bỏ nè, mà hộp trái phân nè, hay đó từ chân về và sâu của thơ vị thi chân về chết nhằm mà ha bọn được hộp ở ha của thơ vị thi chân về chụp của buông sọt nên của thơ vị thi chân chụp liếng nó thôi chân ở bên rong rê bạch đầy ấy được dân thế muốn được xong thì tập thể bộ thay thay năng ở ở đa bài trên cành đồ chỉ bộ năng cung mình ban lọ cung mình ban lọ ấy nè anh đã ấy mơ đối với cuộc hai cô dân mà mẹ bộ thay thay ra sẽ đẩy bao nhiêu chặt tục đạn nè muốn tới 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 hơn hơn lại tới hơn lại tới xưa dùng cha hạ sẽ thế nè tự miền ấy nó nói cái hậu ấy ấu hòa đang lại tới nế sàn nế hết cho chung đằng lại cái thơ và lại tật khỏe cái thơ đằng bay vô tật tư đạ sài nằm tật tự đạ sài hết cho và lại nó miên chặt đấy luôn chứ miên chặt đấy nằm miên chặt đấy chạy hù chân tới miên chặt đấy ở thế ở miên chặt đấy nhớ vật thọ đang ở miên chặt bên kia ai vô tật tự đạ lại na cờ bàn chứ nghe luôn chứ chẳng hai sàn đấy cận nè để vợ thọ ở miền chợ sau thì ai vô tàu tam tam ca để kia chồng bán cho mà nô dân để miền chợ miền ấy cất mấy con mà ai không còn chợ thấy vợ sao mà nạt thuốc chơi cất chấm mà vô cùng tơi cho nắng dân côn dân toàn bạc liền cái em cây vợ nó nè đào từ một tiết hơn thì thôi rồi nè vừa rồi thì chăng chăng ấy thì vô một đạn đạn tầm ron ấy mịch này mà hàng mới đó sủa lồng chả nó sẽ nó thì thuê ấy nó thì thuê rồi thì thuê cồn sò thuê à chơi mình trăng cái thì chăng tôi trăng thuê chỉ cồn sò hết chứ à cồn rồi nó về miền chặt thế nó thả thế cực kỳ đấy thì chơi ở trăng xong ở miền chặt xong thì vô một cột tôi trăng đó nói cho mà nó miền chặt nữa à thuê ấy cả bán mấy cả lương muối tuôn miền chặt bán nè đã từ một tiết hơn cái thừa chiêm chẳng thừa đã tẹt thừa ruột ấy nữa thừa ấy cho anh đi cái thừa ấy lồng ra những là đang chiêm chẳng cái thừa ấy cho anh chơi xây xây nó nguyên miền chặt đấy à nó thả tê chẳng thể ai thừa tam chặt chẳng bán đó. À chơi nó về ở trong nó còn thể thừa ta ta tôi non con tôi là căng tôi là đông tư thì thừa tam chặt thì chồng sẽ đặt phần nó chụp từ kìa chụp tới lồng ra nhưng mà ở tới à tôi bán nè xong lộn cha cứ tua bạc chỉ vô lộn cha với nhau và càng nát càng ở hồ bạch chìa nhưng hồi nãy tôi với nhau thấy ra ở miền đây và tôi ấy tham ấy cái mình ba bên cũng đã chỉ sàm để nên miền đông ấy chơi chơi ở thay đây à sàm để anh tới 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 phần ở cồn sao trái ở quê nó còn không có profile on cả ai sàm ở đây tôi nữa
bắn là chạm đấy là bắn luôn chứ tụ bắn rồi trai quân là cả chạm lắm đấy bắn chứ bắn mấy từ rồi trai quân là cả nhà chạm lắm clear là trai quân nó ấy lọt phơi bắn chạm đó nè ấy bắn trai quân xem thằng này nè tổ tiên có mong cái từ rồi nè đó cái đắt bắn không mà từ tù ấy nằm từ rồi nè cái đắt trai quân đó ăn nẹp miền bon miền đó thế là đang bảo sân chiều bon đồ mà cha mình biến cũng ban đội bon chồng mà nè tụi theo mà nè đẻ chó chấm từ miền brazil bớt từ đó thì đặng hộ sức tây quân này nè nè cha nói thì bạn cái ta sao mà để tôi nơi cái lãnh cái nhà nào nè chẳng đấy người cha là nè mà nè anh không cột lắm bạn ca là xa đi và anh tam chui thiệt bạn chặt chay thì bọn bọn xem màu chui là xa cùng ơi về miền từ đây on từ đây ấy ngặt nghiêm lõ bạn ở ca lõ chúng ta từ đây ngọt bạn bị bắt sẵn á không còn năng tới các bạn thôi là ti bằng phật tục bạn tới chỉ phải đạo hoàng để vân ạ về nốt bạn chui bị phải đạo sẵn á quật ấy và ông niệm môn về chùa sẽ đẩy bọn nó không thuyền để mau của bọn ông thang bà sân dịp bên nó sẽ đẩy bọn một chút sang mà đấy sang mà đấy mình toàn bàn sạp rách sang mà đấy khó về nhảy chấm bọn là ơi toàn mau em tôi sẽ đẩy bọn bọn bàn đằng nhảy chấm bọn xu để sẽ đẩy bọn nhảy bàn mây máu bọn bật bọn này chấm rách chấm bọn bàn là hà mau ấy chứ là hà nông mơ nở sế thả hà bọn bật bọn này chấm rách là hà nông mơ nở về tình y bọn xu thì chấm về tình y nông mà bày máu về tận đây năm mươi rù ấy chứ rù năm mươi bảy máu rù năm mươi được phát sạ nè nâng là được hai lô đặt bài thả há năm mươi được về tận đây nó cứ sốc ở về tận đây nó cả là bàn body pop hà tới về biên sĩ đây sốc nè nằm chạy tới về biên sĩ đây sốc cái càng là sốc sốc về tận đây nó về năm mươi được rù tận một sọt bò tận một sọt bò này văn là rù nâng về sọt bò để sao bàn hà nâng này càng là biên văn là rù lõ tận một sọt bò lõ đây đa chuồng cối nè đây sầm ra đấy của sưu là hai tập hạ sạc nè chọn phần đó nè chọn phần đó tới sao mà đấy sầm ra chỉ phải đào hắn ban phần tháng này vô à hà từ sao mà đấy cho tới tới sao mà đấy phải cùng hai hộp cái chia tới ban sưu chớ không cha cha hay thằng ấy cha hay sao để cha này nó cha để mới được ra chia hay từ tiết phần để cho phần ăn cho chờ để cho làm thế nó nè chọc trong thời buổi phật tụng nó bị chọc hay nè nè làm để tiền hai nó bỏ ông sầm đáy nè miên thằng đẹp bằng hồ tật tay bằng hồ tật tư nè chẳng chơi tay chẳng chơi nè quật ruồi tay quật ruồi nó ai bận đất từng lái cọp bay ở rồng chặt được liền nó cứ và rốt rứng đã sang mà để nó khơi tam khơi nó được bay lớp chặt nó cam và cam mặt than nè bất tha thọ mà bạc chẳng sanh sập bất tiệt tha chọc tai bên này ai nhị văn chọc vai miền ấy tỏ tiệt đây ngày nào chọc vai nè nè sầm đuôn đâu chả na nụ nè rồi bỏ sai sầm đuôn tị trong bậc cả nè niềm mong dâm chỉ sao mà để quân nơi quạt cái đầy đá nhầm cả ná miên xâm đúa xông ơn chặt túi chùi bỏ xa này mùi nhầm cả ná lưu bật xong khắc thả bồng bút vì khóc tuôn tay vì khóc một hầy ống quân hạt thảo bác tự lãng chía bác vì khóc ta miên không bác vì đầy đá được tê à đăng dây không bật châm bật tê hay tìm nè tại không phải chọn được bật tê để bật tê dơ này nó tập buôn áo này vì khóc tập buôn áo cũng vô vì khóc ba này thì chừng bớt đôi chia ca để đem mà hành tập thê lục từ sọc sai và thua nơi cọc Sri Lanka tức tập buôn áo tập vì khóc nè buôn áo hay nâng sọc này sao mà đem áo tôi dựng ra mà áo hay chừng mùi nâng một ba sọc này để chia nà kìa nè hãy buôn áo nâng băng cũng vô sọc sai và thua nơi bật tê Sri Lanka nè năng viên triệu thì họ và cho là bà tết tập buồn ông làm tới bàn mình cầm nọt chán bà nà cầm bàn tết tích bằng phật cầm buồn ông thì bà đập và cho là bà tết nâng bây giờ này nâng tết hiền lắm nè buồn ông bà này
rút nhầm được cả nát lọc khơi khát miên vì khóc tại đọc ong nâng xung đuôi xung mũi nghĩa lớp vì đọc ong khát khát đọc ong cùng hạt tập bát ta vì khóc nóng làm vì khóc này được tế à đang bò để bà trời buôn ong nâng chẳng buôn ong làng tư hay phần tay rừng để lãng tư chứ vì khóc vì mình rừng trời để dây tràn tiện mình để rừng nâng này đang chịu bò để bà xung bát vì nơi quả thọ xung bát vì nơi xây ma xung bát vì nơi căm ở bê cha xung bát ấy tiếp tràn bình ấp dậy ra nó bị đầy kê thả xong rồi ấy chinh mau kê thả đấy kê thả mũi rập bút chia xa quá rập bóp rập trùng anh đang kê thả anh đang đương kê thả tôi dẫn thả dương công thả đấy chọn ai được nó kế tha Phật Phật chia sẻ vạ rõ bọc Phật Phúng Phật ông ban Phật tui phê rạc cách một hành đây tầm bay bằng to này nóng sạch đốt nâng tầm rai tầm rong xàm sạch sạch nạp rung rạc dạ phê phạm quản chí năng đai nâng khót cùng nót khăn ông ảnh quốc nơi phê nốt nâng miễn xà vạ mùi ông tiết mua xe a mẹ trây một Phật tui phê rạc bằng to anh đang kế tha nát anh đang nói dựng đơn thật kế tha kế nâng chá nát được tha bảy khác thế nó còn lên sâu ư ấy thì cái điên mà khai nó chạy cặp biển nó mùi đấy nè nâng vì mau tình chạy sạch sạch nạp rung mạnh nâng tê tê bỏ ông tra đăng lá nâng miên sạch hiệp ông mên tên vì sọt đất sọt chọc thời ấy cái tranh vỡ thời ấy cái tranh vỡ ông viết tiệm lực bao khi tranh vỡ ông là hôn thật là trùng mạnh lắm cứ miền chưa tự đại ấy chỉ mới thế ở thế thì chưa thật đẹp trung đẹp bậc cao ấy đã sạch lốp của Phật tử tam can vỡ ông sầm đại che tật bao vỡ ông sầm đại đôi trung mà đang bàn vỡ nó chỉ sạch đẹp trung mình chứ nhưng mà vỡ ông đại đại sầm đại thà mà lúc sạch cao thì trung bằng cao đại thà chân đấy à thế tại sao sna prung mạnh cái tháp phải bị sụn đẹp bằng cao mà vợ ông phôi chân đá ở đằng bàn vợ ông thì sao vậy là bọc phải bị sụn đằng mềm ấy bọc phôi bọc khóc nhiệt đại lắm vợ ông sụn đại là cam một nái qua tay lô cáo sạt lô của bên tự tàn cam cam mang pi chân cam chỉ phu ở bên đằng em bằng cao thế miền ai bị chia chỉ được quân bạn để xem đẹp bằng cao tổng hợp nè tương bơ tập về tiện đang rất thân khóc gì hết à được việc thật xa quá nâng ba thật nhẹ sẽ đắp nhẹ và bật tà được về sẽ đầy bóp chứ xa quá và bóp về sẽ mãi xa quật được bọn sẵn đánh thật thua thằng lái chứ anh nạc tà về sẽ đầy bóp có sẵn đánh dầm nâng bằng xa vẹt bọn chứ bọn sẵn đánh thật thua thằng lái chứ anh nạc tà hãy sẵn đầy về sẽ đầy bóp thật thua khác chứ anh ta chứ khuôn nâng xa vẹt đạc ở trên tàu viên tiện khóc vì xa sẵn đầy bóp luôn mình xa vẹt thế nè vì mong tình trạng đó là vợ ông nâng là bay sọc sai khăn bê tết được hạch bạc liệp sẽ cả ra anh chẳng thuộc luôn anh đối chỉ nhiệt nên thà vợ ông nó chỉ nhiệt bọc luôn anh đầm bay và lại và lõm á và lõm và lõm và lõm chẳng tới đứng nơi quốc sở thang xem xem ấy nâng buồn nâng và lõm thành chân anh cái lãnh quốc được cái gì cái lãnh trả đăng lãnh đánh thông là chạc lãnh xảy xảy nâng chết à vô à vì khi trông mạnh nâng vô tụ co sang và lõm nó lại nâng anh nè phần lõm á đầm bay anh ấy đi tham cây vỏ ông khu bay tới vô từ o o chìm mùi ấy thì xây chụp hơi ta vỏ ông chị ăn và ta đi bằng buôn ấy nó nè chỉ nhiệt bao kề ấy chẳng tệ nè nắng nắng kề thà nè sạch nè cái nó có thà trong mẹ nè có miên thà đây nực nong chụp hơi cùng mình sạch nè nắng miên nhẹ ta xây dựng đầm bay sâu tiên vô bò đi sạch đi từ bốn sạch nè tệ thì nằm bay ở dân đền biên trung mang sát na thì buồn mà thấy nó chỉ là ở bờ bờ phốt đang nhiệt trung mang chân dân cùng trao can trung mang phong can bờ phốt phong tới thế nết việt nam chân này can na cùng phong cùng phơi chân tới dân ập trao trung mang nhiệt bài xây nó từ làng qua thế nết anh nói là chưa à cái cùng phong cùng phơi mau chân ập nhiên ấy dược luôn ấy bờ bờ phốt ấy nết đang tới sườn đây gặp đây trung cùng cá nè cứ cam mới đây hết á để nhang sạch lúc ở ca đâu thảo tiệp phần đất ấy giờ này dân đạp chuyện đoạn một bôn cửa sót ở một nước này nổ bạc ở cửa sót ở sạt đột thảo tiệp nè ấy là sạt nè bởi trúng thảo phụ phiếm cả mau bị mọt vì bởi ông bởi trúng và nạ xinh xinh mau bị rôn đai rôn chơi và nạ cọng kêu cả bị bạc chơi nè hay viên miên ấy nè
cao mà tập bị mai thì ở cái giờ chưa tập cao mà bị bồng nó hay cơ mệt mệt có tha đấy cả vẫn tha thì mới phụ bồng lắm và chăng như mới còn ông tìm phát cho mà còn sầm bám nữa phụ bồng nó bị đọt lên cả má được lên chiều rồi chiều lên lọc cùng môi cho em đang nhận đông mơ à đang là từ phụ bia mất phụ bồng mạnh lắm là cái chết cầm pi tay bên chùa cho từ chùa phở ông kia à à tha phụ bồng đẹp bằng cả ban vẫn đang còn xuống xưa thà tập trung nẹp bằng cái quần đại bảo trần xuân tây tây xưa thà nẹp tập ác liền đang cài bị mai rồi bắt nẹp ai đấy thà giờ ấy cài bị mai rồi bắt nẹp ai đấy còn cài mà bị mọt rồi ta cài mà bị mai nè chứ ban lo hay là bị na bắt cát ở đây nè nè đó với chia sắt có thay chẳng miền ấy có họ cài bị mai hay thà thầy xuân mai nè ấy nó cài bị buộc bền bị bận quỳ buôn máu được cài bị trộn các cài bị mai và to kia chẳng mà ấy cho tôi chưa thay chạy chẳng nè hãy cái vô tham biết cái phụ bền mấy bò để sốt ban bảo ông thanh này thọp lư thế thọp lư thành đẹp miên khay tôi chỉ cro đẹp cro khay tôi chỉ miên đài lư thắt thọp miên à miên miên là nè bò để sốt là hốt bị phơi nhưng bảo ông bền thiệt thà chẳng phơi đại thì vô tôi praka bán phơi chặt vì ai cô chặt vì chấm bán thì vô tôi chấm bán là ham bán đấy đâu là phơi vì ở cực kỳ bằng praka bán ở thế phơi chặt vì nào cả đó vô praka bán được nè na bên bên chăm bay cặp sao đôi bạn này ấy mình đốt cứ vượt rất to nè năng nhận dòng mới đôi chuyện được trong số đấy thì lấy đọc và hay chuyện lấy đọc mấy này mình lấy đọc còn mới mấy chuyện lấy còn bán này tung chuyện mà phay được còn phay chiên ấy còn lại nè trong trong đăng thảo viên tiệm của quốc sát na nó cứ khóc vì phong manh sát na nó đắc sản lại hay biên phật sát và hay chuyện mà phay sam sắp để bọn ông đọc sai tới cứ phụ phong manh sát na nó còn ai to bọn bà này nè cứ sập con chọt thôi nè bọn ông con từ lớp chia đọc tiệm tây cả ca mau ca bọn ông nơi chia tập bọn có phụ nè can phong manh nó cứ ở bên cần lớp ấy tự đọc sai to hơn bọn bà nè bọn tha nè ai nó mà bạn và hai nè can về ở dân thì môn báo rương ấy mà to tôi thì mỗi đặt hàng quật để dân bò thì bò đòi ba làm bây dạng đi cả môn lâu chỉ cô thì sát có phụ công manh nó nè thọt trên chân ai nè cứ khóc nước đách sẽ lát thì môi công manh sát nè đi nè ấy đó là khơi bỏ ông vừa là bay phim là bay con thang tên chắc kia cái xe à sập hư là mùi thà bỏ ông chỉ nhiệt bọc kể nè chồn mà rồi phơi nhiệt à nè hay đó là dân bàn tâm thả chỉ nhiệt chỉ áo và ta bọc kế á dân dân thọc rung mang nơi tập rung mang khlạc bột khlạc đấy thế nè bậy đa nhầm ấy nhầm thọc thơ chắn bệnh hiền đẹp bọn nè ở đó cứ chỉ ca bị thi để kỳ sổ tiền sasana đợt tây tức cần dân ăn sụp bây giờ sasana chơi biến nó người thà cái thà vừa bột nó tầm môi đã cái vừa chôn mình chẳng hạn nè ớt tầm môi ấy tức thật khóc nên đang sẵn lạc nhìn đồng sắp xa tức cứ khóc nên đang sẵn lạc vừa bột xong đang thả át ta hay át tầm ao nhà thảo luôn ái tí phân luôn ái đó là cái phân phân khi khóc nên đấy vì tiệm bọc phê xảy ra sang quân nó ạc miên ở tầm phân là cái ưu tiên bông của sao để dân thương luôn ái nhỉ không biết vào lòng chọc á nè luôn tức không hai ba nè nè ấy dân ơi thằng ai chui hai chừng đông dân và dân lịch tụ mình tập phần tay phần chân dân hát ai bật tục chỉ bên cây chui lắm có cái bên chui là nè ớt hai mà nè cái lớn đá sa sơn đã tới cái lớn đá cho lên lịch tụ mình tập ở cái chui thế cái lớn thà sản đông đông dân lịch tụ mình tập ở cái chui thế thà nếu tập ở cái chui phần tay dân nó bị sập ba chập ở cái chui năng phong bởi dân lịch tụ tới dân học đầy hay con chơi nữa lịch tức chầm ở cái chui á ba này nè cứ bật thông tự không đọc ta hơn được luôn ai mà mình chui luôn ai mình phải nè chui luôn hết nè chùm ngữ tự chui luôn ai muốn phải chui chứ ba lo nhìn nhầm à lúc bê bà cái bê tê bà nà mơ ta anh ọt tự hai bê anh mơ anh mạch ruột nó chẳng mê nè bê thì nát tự khăn chiên kìm tròn luôn rồi đó là nè chùm ngữ nó chia riêng luôn ai không mình phê nó chùm hiên tì bí phục có chùm tì phân bằng dân phân chùm hiên tì mối cử dân nên sự thế chưa được luôn ái và bếp được luôn ái
khóc nên đã trở lại nhận được ớt nên được nên được cứu thông lúc nên nhận được sắc xa rồi mình ao chưa tìm ớt chế đang sắc xa ở cục sắc xa ta và cục sắc xa miền biệt tiệm giảm bệnh hay sắc xa thông lúc miền biệt tiệm giảm bệnh khóc nên đã trở lại sắc xa thông lúc sân tay tầm ớt cứ chưa tổ lớp ra thì tệ chưa tổ lớp ra chưa mà chắc nên còn cao tầm ớt tại cục sắc xa môi tế đẹp tùm đánh thả hết tóc bắt giá thông miệng thô tầm đánh cắt đi bà chai ớt miền là cả tay nhỉ sạc lốt tạc bước miền hệ miền hệ này bước miền hệ mà sao miền cả các trân tay rồi luôn ớt miền ấy chưa mà tạc đấy vì lên tất cả mình có tức mình sạc nên chỉ sẽ bắt thông mà chịu tại bọn trạc đậm hay tăng kỳ ca nàng mau rồi hốt đo ca này cứ lấy tay đôi chân tất cả các trân sạc dân mơ tư sinh tu này vật chia sạc sọc ngày xin thả ác chúc chỉ vật bàn ai bật to là dụ bàn vẫn đó thì thông là chết bọn an tăng vì chiêm phi quan tâm rồi cho nên mô thả mà nụ à dụ nó khai tư đại lăng bà phi rồi cho nên thì mấy cái ai miên khác vẫn là tổng mốc tớ cứ mình ai lăng này miên tệ chọc hay dân mơ à lấy cả mau cung của viên tăng đại bị tui nè hay bọn xong đây thả mà nụ lúc nó nâng căng tự nhiên riêng kệ ca chọc chuẩn viện sẽ hai nâng căng tệ tăng đại bị mềm tệ ở mềm mềm nâng à ở dụ mùi phân chân em ấy thì cu đi hay ọt bà này mà ọt cu vậy tớ mới mà cũng sọt luôn này tất có cạn chẳng nhỉ hay của ông cắt sự băn bọc của bạn rất bà phát xin này thì cao sò mê cô trân tục băn đọc côn cô bình của ông thà tức là nà cốt côn nâng lên sân khai mai ở à lấy bà đá hay này nè đó hôm nay bật tay khác côn mình hiện đây bật áo đôi nâu Osali ấy hiện đây bật áo côn tục đâm bật lên ở đó mày nè ơi đã biết này đôi côn nâu bật tay khác rồi lấy nè hay sẽ tên giờ cái cây chứ mơ bạch mơ sấy cho mơ tập chia con sự ban bò và ba phần sen sau sạn thì mình nó thuyền khóc thế là lại khơi nhảy khơi đam chớ đọc máu tại cổng cung mà hạt hết bạch mấy bạch cà bạch lá nó bỏng thành mà nút nằm bên riêng kẹt bên sĩ đấy này ha nó càng bị mềm thì tiệt cả rồi hay lần mềm rồi còn mình mềm tụi mình đến hết chơi họ hả nè mềm mình mềm mềm nằm đây đặng nét làm sao đặng kế đi đừng đặng không chơi đã thang đấy rồi ngay đường đây của lộ nên xin đồ mời tiết khem cả ná sơn ra khai phần cung đồng cha kêu đa sư đây cực dạc na đặc đại đến khem cả ná miên chùm ở trong ở đồng cha kêu chui bằng lư đa sư đây ạ nụ cực khem cả ná ngò lạc ca đại tế xâm á xâm phút và rộng bạc rưu nị dớn và ông bà đại tiên thật hai miên ạ kẹt xa vác bay ông và rộng hạ ca sập bạc ra ô bà lấy bà hào nón ban chong krong cầm pi và tên này bị đọc mình bánh hai trang chong krong cầm pi thì cứ xong kia dần đi à xong kia dần đi nó cứ xong đây vì nấy và xấu bày đọc phát à bị thông rồi rồi hốt bà đo sọc ngày đi xong kẹt ná xong ngò thật ca đang lột tầm bay ông nút chọn con cầm phí lục chọn con đòi sợ xe cha đừng thơm mối rưu cơ sạp rứt rứt có đặt nó rứt sẽ cỏ đặt được sọc thêm đi nhầm cả đá nó xông vào lòng chạc rưu chui bằng lưu đòi sự đề ăn được rùa xông kênh bôn lòng chạc rưu nè xa thuộc đấy rưu cha cầm phí nó cứ cao như bị bọn phải tiền tư chiêng mà phần chạm chung mà phần chạm chiêng đấy vì muốn cứ miền bảy ở hòn đấy, bảy ở hòn đó cứ nẹp bạch lê bảy sang bị tia, đôi khi nị rốt tẹt bảy sang bị tia, ăn thả bảy sang bị tia gì đam, lục trăm tầng ốc, ấy bay nó không ăn được cả tha tia, nè miền riêng mà kia tha mình trăm người dân chẳng đấy, nè bảy đọc tầng ốc nó cứ trăm tầng ốc, tổ quốc sầm đai mấy lục sầm đai chẳng thấy bên đây sầm kia dần đấy, cứ lục rập rồi rập bằng ốc cung sầm xuất tay chụp bảy ốc hay bảy ốc nẹp bạch bảy sang bị tia tiệt. Bà hôn rộng bên rộng sang ông phân ở rớt bà hôn đẹp băng bà đại sang bị tìa tư tiên tốt tức đôi khía tổng ốc nè chăm dần á của quốc xâm đáy dần bách cứ chăm chăm đôi khía tổng ốc phát miên bát bà mát trê thế nè nâng đòi bôn xin xong máu bà nhà đôi xin xong máu sức tầm bà sang cạp máu vương bến bà nhà ấy tên mà chiếc xâm rạp riêng đó nghe bà riêng thông mà đá bà nhà ốc chăm đâu bà nâng tay ca để bà trạm đất nước bôn xong bôn phía tay tạ màu bà lộn miên bà nhà là hát. Đấy, chăm tổng ốc
nhưng miền đặc biệt an trai nó thôi tạm ra đời thà về non lục sai trong tới về bị khóc đại chiêu về ở hòn tùng phơi rồi ông ấy tiền đó lục thà tám cứ sóc nia thằng ọt đôi nia thằng ọt bàn vô chỉ cả bà nè ọt miền con để kịch thằng bài tới cái nó cứ chăm chăm miền tên chứ nè nâng sự kiện này là tìm mối bắt tập bị bọn về tiền từ bàn bay khai là kỳ phí bắt tập bị bạn tiền bàn mà rồi năm bắt tập mới sẽ được đại để lục sạch sẽ to thì chẳng cứ chấm xong đại nhà mấy anh em bắt em mà thế đào cái cuốn sách này còn lo ban mà quán này hay đại học lục của bạn mở tới thả này cuốn tới đừng ở này tru trung chăm lúc cái chập đan sẽ xây đặt lập đất này, nâng cao thì mà quan chăn làm chiến á, ai và hai chiêm mà quan chăn làm muốn đấy cũng buồn rồi chiêm đưa cả mà quan chăn làm muốn để ấy, được quân được khô xa trà ban tới chủng long thì phải là con xem xin nơi con xây làm cá môi chiêm về xa mẹ cả thẹn, ai ban chạy sắp xa rồi hốt đòn thay nâng anh, nâng phục quá, cầm pi bật tay để đọt này, ấy mình mới mở pi ông ấy từ phơi cá đấy thành cứ phải chung hết sức rồi, bon rập mền ông ấy. Cứ bây giờ nẹ xua nâng xua hết chơi hết nẹ đại sẽ đạp nâng tụt tuôn xa thu thành trăm hải nó cứ trăm trăm hải sâu tổng học nia sạch chi tổng học nia thành trăm phật hải học men lơ nè nà thông muối ấy nó thế men là bèn non nẹ đi xa chân nia bị thấm chắc là bèn non muối ở thế cứ bèn non đặt tay tiếp chắc được bèn non đấy nè đôi khi tổng học thì học men không tội rồi dân kia tha sang sẽ phải lấy bởi riêng tầm mũi bởi nói sơ thả anh chăm tầm ọc nha không biết anh thả đồ chứ lớn lắm ạ nó hãy dân lớn ăn tầm nớp ú à lớn đó miền cả sai nó thọt bà cả sai hãy sử đạp tiếp bởi mấy bệnh miền lưu sụ sử đạp tiếp miền cả sai thả mò cái khu có ba dân nó o đã chừng on đi này vì muốn cái cứt prick vì muốn nó ọc miền cà sô à lớn sẽ tìm cà sô ấy tìm cà sô đọt cà sô cùng kịch thường nọ vì muốn là so đặt sập đất ấy dừng mới xa xa nó để cha sập đất đại khơi sập đất để so xa để cha đây á bên là so được phun chứ à lấy dân người xây cả đang là ở bên đó xây bàn đôi đó ấy ăn công việc tơ ăn công việc tơ công việc tơ ấy đó xây vô cả khu khắp ba nó được phun từ là xong cả đây ăn cả hơi chứ nè cùng một thạc luôn anh ăn á cùng một thạc luôn anh cơ vừa ăn đấy bà trời ca xong rồi đấy chìm nuôi đừng sâu xa tới trời ca làm sao rồi xa mà xa sắp chăm bà trời ấy mà bị nhông biển sâu xa nó là chuyện trời ca nè nó nó bẹ say bà thèm tới mà bị cầm nào mà biển sâu xa bà xa sắp đi lùi dây bị xa khá bộ bộ mót đi khai tình lọt là hồn bộ một liền mót ấy mình đang chụp cả em thế ở đây liệt cả em thôi đó bộ mặt cũng bị chinh thong và chiết mon chân từ bao giờ nè nâng sang mày thấy nè hay tụt và nên ra sớm ăn sáng buốt cả lại kêu cả kêu cả lại khmay trời khmay cả lại soi trời soi sát chân từ bao giờ ngỡ là nay từ bao nay sau khmay tụt liệp ấy khmay khmay nó thôi nhỉ thôi đi liệp ấy hay ấp sâu rừng ấy bọt này ấy kỳ cay bọt này ấy đổ đê ấy đạo vì miền phân loạn ý đằng rừng trắng là lộn đó này ấy lô thở thì móc cả thực ấy tụi đặt trọt vừa ở gì ở được khô hay tự nhiên xuống vì chăng mẹ đấy nè phần này chọc trầm vi cho mong nè hay nếp miên cầm nạp miên ấy vậy trong thả ơi nè tay nâng an tuần anh đây an bị bật vẹn sai đó đấy cái bật của ban cái thằng nghe của ban này cầm nạp đi tay tất mà ở trong an chỉ nô hề được nếu bố chập sờ nó vật cái đam theo vi chập đam co sang sờ la cái nè nè cái tay mình phơi một suốt chứ lồng riêng bật thốt chẳng óc nếp chẳng chắc chẳng mình cầm mông cầm lo chia riêng một óc từ riêng anh chuẩn ấy nói nè
na cầm nát nè miền cầm nát nè ở nhà anh luôn ai nè cái nhà đấy ấy cầm nát môi chết đấy miền trần nong chứ con đụng nhà thu ấy ấy ngày nay chết ngày mình chọn vẽ nó đợt ngày bắt vẽ bàn an cái này à an bầm an luôn ấy phân bàn an miền sầm lên bị ruột ấy chạy mình chạy mình chạy này nè rồi nè ngày bắt vẽ nó mong bấy chuột chung nè tới Maska hay là đại bà tới chuột bon nè bồ thô từ bên đồng ao ấy tới nè ít mai mong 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 phi ấy từ lại nữ ấy bay quạt cái chắp từ lọt một bến mong pram chiêng ấy mở đầu nè